Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 1 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض صيام رمضان وسننت لكم قيامه، فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Aijja Miu TV r hóbor sóiya fúnoiya ar tamam duniyar zaga bozagar mazé zedúkkun Rohingya asé, bekkúnoré hétab goríyone hoikkán hotá hoiyóm. Allah subhanahu wa taala zodi rohóm goillé hotá iín age añí amól goríbollá kucíc goríyum. Yar baade e hotágin zedúkkun báiyainde bóinainde fúnibo, bekkúnoré amól goríbollá aros goríyum. Hotá óilde, añárar sámmoddé zibá aiyér, íba óilde Romzan mac. Romzan mac íba bout dhoóñr uggúa borkotor mac, fozilotor mac, rohámotor mac, mogfirator mac, najator mac. Allah subhanahu wa taala Kurane Pakor mazé hoiyé, "Ó añár imandar ól, añáre dhoroiya bonda ól, añí tuáñrar uore Romzan macor 30 ruza fóros goijjí, zeilla niki añí tuáñrar age accíl de hítarar uore fóros goijjílam." Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoór, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ruza, Romzan macor ruza hoóde un añállai, ar añí Allah subhanahu wa taala nize yíanor bodola diyum. Ehón hotá óilde, ze Allaye nize bodola dibo buli hoór, ze Allaye tamam duniyairé solar, ei Allar bodola yían hoto boro óibo. Allah subhanahu wa taala bondar uore Romzan macor ruza fóros goijjé, yar baade, "وسننت لكم قيامه." Hóde añí tuáñrare ratiyar namaz, yáni tarabir namazoré sunnot gorí diyí. Falihaza, ze manúiccáye mohós Allaré razi kúci goríballai, Allaré kúci goríbar niyot loiyóre e Romzan macot ruza rakíbo ar tarabir namaz adai goríbo, ei manúic íba náki endilla bábe gunáttun hálasi faibo, zeilla niki honó uggúa gura fua nizor maar feçottú duniyait ailé íbar uore zeén niki honó guná no táke, endilla fobitro fak ói zaiboi. Ei Romzan mac ibáre Allah subhanahu wa taala ei Romzan macor mazé ze manúiccáye ruza rakíyone Allaré razi kúci goríballai ebadot bondegi goré, hé manúic híbaré sóuwan ciz diyóre kúci goríballai kucíc goré. Héçe bútottun ek lombor óilde, ruza raké de manúic híbar mukóttu ze uggúa bac uçé, bac íba náki Allah subhanahu wa taalar hañsé mickó amborottún baré kúcbu lage. Dui lomboror mazé ze manúiccáye ruza raké, hé manúic híballai buli cómudror mas, doijjar mas óite loi asmanor férestaye foijjonto dua goré, zetókkon foijjonto iftaror thaim no ói. Tin lomborot ze maincé ruza raké, hé manúic híballai buli Allah subhanahu wa taala ruzar macor foittó din jonnotoré sañzai. Sair lomborot bondaye ibadot gorí fare fán, cóitane dúha di no fare fán, e Romzan macor mazé cóitanoré bondi banai raké. Fañs lomborot Romzanor cécor din Allah subhanahu wa taala ze maincé ruza raké, ítararé cómosto gunáttun fak gorí diya ói. Ar e Romzan macor mazé foittó din uggúa manúice gucána diyat táke de, elan diyat táke de, "يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر." Ó bála ham goróiya, tui sámmor mikká zo, ar ó faf ham goróiya, guná ham goróiya, tuáñre Allah taala hálak gorí douk. Eén hoói hoóire elan doiye, fottí din elan diyat táke. Añí tamam Ruáingga bái boinaindóre aros goijjóm de, eén fobitro mac, fak mac, Borkotor mac ibár mazé añára duniyair tamám fitna fosadottún duré tákiyóre, nizor koum bekkún ettefak ettehádor mazé aiyóre, ebadot bondogi goríyóre, nizollái, nizor koumollái, nizor fuzzíaindóllai, nizor attiyo sózonollái dua goijjóm. Yárbaade nizor wotónollái, nizor wotón wafosir rastaré asáni gorí dibállai dua goijjóm. Ei mac ibár mazé añára honó háraf ham, honó manúicor uore zulúm, honó koumor uore zulúm, Allah naraz óde endilla honó ham nogoijjóm. Yárbaade hás gorí añára ek bái arek báiyor bútore honó fosad tákile íinoré búliyóre bekkún ek flatformot aiyóre koumollái ham goríbollái kucíc goijjóm. Assalamu alaikum wa rahmatullah.